Ити иһи билигин ютубка киллэрэргит эмиэ наһаа механаҕар үчүгэй дьыала дии саныыбын уонна бу кэскиллээх ыччаттар ол ютубка киирэннэр көрөн итини ааҕан ана бу туох хахаһырын ыччата оҕолоро тугунан дьарыктаналларын туох ситиһиилээхтэрин билэллэригэр ити туһалаах диэн. Вот. Онтон бизнес боппуруоһугар буоллаҕына холобура теория эрэ механавар отон теория наадалаах, но ханна эрэ практиката бииргэ баар буолар буоллаҕына механавар ол ити бизнес делать тиийимтилээх буолар ыччакка. Боростуой оннук маннык туохха буолбакка именно билиҥҥи кэмҥэ бу туора то коммерческай диэн буолар туора маннык кэнники туора үчүгэй оҥорон атыыга таһаарыахха выставкалары оҥорон хайаан дьоҥҥо интэриэһэй буоларын курдук көрдөрүөххэ сөп. Биһи холобур манна бу киэргэҕэ билигин алта верстактары специально бу художественное училище студеннарыгар биэрэн бэлэмнэн постоянно үлэлэтэбит. Холобур ким эбит ювелир эбэтэр дизайнер буолуон баҕалаах оннук группалар баар буолуохтара. Биһи в принципе даже биһи тэрилтэбит оннук ити холобура студеннар хуоххамнарыгар кинилэр верстактарын биэрэммит холобура дьарыктыахпытын сөп. Бэйэн оҥорбуккун уже хыналыгын уонна атын киһи оннук же оҥорбутун эмиэ хыналыгы үөрэнэр.